Se debe realizar una inspección visual de las bujías, cables, bobinas y otros componentes del sistema de encendido. Comprobar que la compresión del cilindro esté correcta, hacer pruebas de chispa y la evaluación del sistema de combustible. Por último, así como se sacaron los datos congelados, es bueno escanear en mano, monitorear en tiempo real los datos del motor para identificar anomalías durante su funcionamiento. Ya hiciste tus revisiones, determinaste al gran culpable de tus misfires. Dependiendo de qué haya causado este fallo, será la corrección. Si fueron bujías o cables en mal estado, cambiarlos será la solución. Si los inyectores están tapados, una limpieza o reemplazo. ¿Cuál corresponde? Dependerá de lo que la prueba de cantidad y pulverizado del inyector diga. Un buen lavado ultrasónico podría ayudar.